Selamat datang di Tukar Carita bersama Midun dan Olan. Woi. Jadi, kamong dua ni kembar atau bukan? Kembar tapi kembar, kembar siam. Siang. Beda. Malam. Kelihatannya ada kesamaan. Sama-sama laki-laki kamong ini. Iyalah. Iyalah. Sebat dolo kapa? Midun, sebat. Bisa, bisa, bisa. Boleh. Baka, baka, beta yang baka pa dia. Santuy. Oke, siap. Kelihatan sekali kalau memang di sini tuh sapa yang anak buahnya. Iya, betul sekali. Oke, ini adalah Tukar Carita bersama dua orang muda yang energik, kreatif, dan independen. Inovatif. Wah, inovatif. Oke, ini adalah Roland Tuanak Kota dan juga Midun. Halo semuanya. Halo. Olan adalah seorang Kristen dan Midun adalah seorang Muslim. Midun dan Olan, ini kayaknya cerita apa? Komik-komik di mana gitu? Midun dan Olan adalah dua sahabat yang sekarang tinggal serumah. Karena sementara bikin konten. Jadi sekarang satu rumah, nanti dia pulang. Pindah. Jangan berpikir macam-macam, teman-teman. Habis konten cerai lah. Pindah. Sekonten serumah. Jadi dong dua ini sementara berkarya bersama dan menjadi menarik, teman-teman, karena dong dua punya pertemanan ini lintas agama. Ini yang asik nih. Asik, mungkin teman-teman rasa kalau, "Oh iyo, ala katong di sana jua batamang lintas agama, di luar-luar jua biasa saja." Ya, biasa, tapi di Maluku, di Ambon, ini menjadi sesuatu yang menarik karena pertemanan lintas komunitas ini mampu memperkuat dan mempererat hubungan yang pernah renggang dari konflik. Karena sampai sekarang masih ada sedikit-sedikit kecurigaan dalam pertemanan gitu. Nah, tapi kalau yang ini nih, dong dua ini nih, asik karena dong dua bisa jadi contoh. Jadi, beta deng Midun mungkin dipertemukan. Jodoh kali. Jodoh kali. Jodoh kali. Nggak mau. Bahaya nih, guys. Jadi, katong pertama ketemu tuh 2019 kapa, Midun, e? 2019. Di salah satu katong punya komunitas fotografi, fotografi, Askar Fotografi. Di situ katong sebagai member baru. Dan di situ beta kenal Midun, salah satu member baru juga sama-sama. Kalau dibilang, kalau di pendidikan katong satu angkatan lah. Angkatan. Satu angkatan di Askar Fotografi tahun 2019. 19 ka 20? 19. 19. 2019. 19. Bagaimana pertama kali perasaan Olan melihat Midun? Pertama katong baku dapa jua kaya langsung akrab bagitu sa, akrab. Langsung akrab dan langsung akrab. Job pertama ka? Iya, pokoknya akrab deng dia di situ. Kaya maksudnya dari beberapa orang nih, tapi kaya konek deng dia sa bagitu, kaya apa, kenalan langsung ini. Kaya seng tau bagemana, kaya aku langsung tiba-tiba baku kenal bagitu, spontan bagitulah. Kalau Midun, pertama lia Roland, ada pikiran apa yang terbayang di kapala begitu? Jatuh cinta. Aduh, beta pulang, beta blokir. Itu kayaknya juga bahaya ini. Beta blokir, blokir dia nomor nanti. Jatuh cinta, e? Normal perasaan itu. Jatuh cinta. Dari awal lihat Roland itu kayak, ya kayak tadi dia bilang, kayak spontan katong langsung kenal gitu, kayak tertarik. Seng tertarik juga. Tertarik dia. Tertarik untuk berkenalan, kayak lebih dekat begitulah. Siap. Siap. Nah, kapan pertama kali datang di Roland pung rumah? Su banyak kali kan, Roland, e? Pertama kali kapan? Pertama kali. Lama kayaknya. Masih ingat seng kapan itu? 2019 lai kapa kayaknya? 2019 mungkin, 2019 lai. Asli kayaknya awal 2020. Kayaknya awal 2020. 2020. Awal 2020 ke sini, ke Roland pung rumah. Ya, itu saja. Pertama kali datang di Roland pung rumah tuh, kira-kira masih ada pemikiran soal apa ya? Ada jarak seng antara batamang deng orang Kristen sama bagi Midun gitu? Karena kan ada teman-teman Muslim yang masih menjaga jarak gitu kalau batamang dengan teman-teman Kristen, sebaliknya juga dengan Kristen dan Muslim masih ada sedikit kecurigaan, masih ada rasa tidak percaya. Kalau beta sendiri, seng ada kaya curigakan dia Kristen, beta Islam, begitu. Lah katong sama-sama manusia ini. Biar katong tak seagama, tapi katong sedara lah. Iya. Perasaan pertama kali datang sini, terus banyak lihat anjing di sini, terus lihat bagaimana kehidupan Roland di sini. Pertama-pertama sih rasa. Bagaimana rasanya? Rasa ini tuh, rasa apa namanya? Apa, Roland? Ilfil, ilfil. Ilfil gitulah. Ilfil, ilfil, ilfil. Tapi su sering-sering datang ke sini, akhirnya biasa-biasa aja. Terbiasa. Terbiasa dengan lingkungan di sini gitu. Yang di katong seng ada anjing, seng ada anjing kan terbiasa. Akhirnya beta sesuaikan aja gitu. Tapi dari cerita Midun ini pernah nae-nae kursi gara-gara takut anjing. Pernah sih, pernah. Banyak kali kapa kalo itu, banyak kali. Tadi tuh baru tadi lagi. Oh, tadi juga terjadi. Tapi itu seng apa, menutup niat dan pertemanan dari Midun dan Olan e. Seng ada. Midun tetap datang di sini. Datang terus, walaupun dia nanti nae-nae. Datang terus, seng ada. Kalo Olan, Olan pernah pi di Midun? Pernah. Maso dia rumah? Maso, tidor, makang, samua su pernah. Bagaimana perasaannya tidor di rumah Midun? Samua orang di mana pun kalo dia datang di tampa baru tetap kaya dia rasa beda sa gitu. Baru posisinya Midun kan tinggal di mana tuh, di Jazirah itu. Jazirah lah, Jazirah. Itu tamang, katong seng tau tinggal di mana. Maksudnya beta belum tau dia tampat itu nama apa. Intinya beta tinggal di Jazirah lah itu. Jazirah lah itu lah. Pokoknya di arah-arah Jazirah, beta jua kan seng tau kalo ada daerah di sana gitu to. Ada satu tempat di sana. Beta jua seng tau tempat itu, cuma lewat sa biasa. Kalo su basar-basar ni lewat sa. Tapi pas deng Midun kaya langsung jadi tempat itu kaya langsung jadi connect bagitu, kaya, ih, sebenarnya ada lingkungan di sini lai gitu to. Walaupun katong lewat tuh kadang-kadang cuma dapa lia satu dua rumah, pohon-pohon banya to, masih banya. Karna mungkin kaya katong talalu terbiasa maeng di dalam kota sampe mau pi kasana tuh kaya bikin apa bagitu. Nah, cuma pas sampe sana ya, awalnya pasti kaya masih ini to, masih belum terbiasa dengan lingkungan. Tapi lama-lama ya, karna katong batamang tulus lai to, katong batamang tulus. Jadi, pigi saja kalo, karna di Ambon ni kaya orang bilang waktu konflik lah to, waktu konflik katong dulunya hidup campur kaya Islam Kristen, tinggal bersamaan, tapi pas konflik kaya langsung pisah-pisah, kaya Muslim sendiri, Kristen sendiri. Segregasi. Ada ini lah, jarak. Jarak. Nah, jadi kaya pigi ya beta sesuaikan kaya biasa. Ya mungkin Midun bisa sesuaikan, ya beta juga harus bisa sesuaikan gitu. Oke. Nah, dong dua ini dalam pertemanan itu, kira-kira hal apa yang pernah terjadi, hal menjengkelkan apa yang pernah Olan biking pa Midun? Ini dari Midun yang mesti jawab. Kalo beta jujur, kalo beta jujur. Beta apa jawaban? Hal yang paling menjengkelkan tuh menunggu dia. Dia ini lelet kalo, ih, kaya cinta sa, anjir. Kalo katong ada sesuatu, orang mo pi kamana, kamana. Olan di mana, di mana? Itu tuh janji jam 2 tuh janji datang jam 4. Itu yang akan terakui menjengkelkan situ. Di Tukar Carita ini. Jadi dia lelet. Lelet, itu yang paling menjengkelkan. Menjengkelkan. Kalo Olan, hal dari Midun yang paling menjengkelkan tuh apa? Minta video cepat. Seng sih, seng, belum dapat begitu, belum ada. Belum dapat. Karena beta seng tau e, tapi beta belum dapat sa. Tapi memang beta yang kaya tadi setuju, beta setuju deng Midun karena beta memang sebenarnya bukan lelet. Cuma kadang-kadang dong ajak di waktu yang seng tepat. Tapi pernah beta kecewakan dia juga di job, datang lai karena seng bisa bangun, tiba-tiba datang lai acara su abis, nah itu mungkin e. Tapi untuk saat sampe skarang, kaya yang tadi Midun bilang dia minta-minta video cepat atau minta itu cepat. Kalo dari beta pribadi, beta merasa itu dia punya tugas karena dia yang kasi par beta gitu to. Beta punya tanggung jawab juga harus melakukan itu, jadi beta seng pernah merasa itu jengkel, tapi merasa itu sebagai pelajaran supaya lebih konsisten. Asik. Asik. Orang bijak di sini. Bijak, bijak. Nanti video sendiri hancur. Oke, hal yang paling menyenangkan apa yang pernah Roland alami selama batamang deng Midun? Menyenangkan, hal yang paling menyenangkan? Yang satu yang pasti banyak yang menyenangkan, tapi iya, satu yang paling berkesan tuh apa? Kalo par beta yang menyenangkan deng Midun tuh kaya dia orangnya santai, welcome, seng balagu-balagu, Salah satu yang beta paling suka dari samua orang tuh beta akang dia tuh ketika dia seng pernah balagu gitu. Kaya katong mau melantai, melantai sama-sama, mau makang ini, ya makang ini sama-sama, seng kaya, "Ih, beta seng mo makang itu, seng makang." Kaya katong dua ni mo makang ka, mo apa gitu, katong jua seng, bebas. Bebas to. Jadi itu yang salah satu yang par beta menyenangkan dalam batamang tuh, ketika dia bisa menyesuaikan diri deng katong. Oke. Menarik. Kalau Midun? Kayaknya sama itu. Ose bisa begitu, Midun. Ose jang begitu. Iya. Seng copy paste. Zaman-zaman sekolah saja lah, ose mulai nyontek-nyontek. Hal yang menyenangkan begitu ya tadi. Katong dua tuh satu arah lah. Kalau dia ini, beta seng pernah bilang, "Jang begitu, begini." Pasti katong dua iko. Cari jalan yang terbaik for ini. Iya. Hal apa dari Olan yang paling Midun suka? Se suka beta kapa? Hal yang paling beta suka dari ini orangnya seng nego-nego lah. Orang bilang terbuka. Kalo ada apa tuh pasti terbuka deng beta, begini orangnya, begini, begini, begini. Dia buka apa? Buka baju. Dia orangnya terbuka, itu yang beta suka. Itu yang se suka? Iya. Jadi selama ini se selalu dapat orang tertutup? Hampir semua su tertutup, tapi terbuka. Tapi Roland terbuka. Terbuka. Lebih terbuka Roland ka pacar? Kayaknya Roland lebih terbuka daripada pacar. Kalo pacar kayaknya masih baru, masih baru. Iya, masih baru. Ini jua masih baru, belum tahu bagaimana. Pacar jua jauh, LDR. Pacar jua LDR lai. Iya. Oke, Olan. Lebih enak bicara deng temang kaya Midun atau bicara deng pacar? Beta sudah lama menjomblo, jadi beta su bingung caranya berbicara dengan pacar kaya bagaimana. Kasian skali. Kasian. Oke, ganti. Lebih menyenangkan bicara sama teman atau sama mantan? Ya, sama teman sih. Kalo macam mantan atau pacar begitu kaya, seng tau pacar nanti mungkin akan datang, tapi seng tau mana. Cuma deng tamang kaya khususnya ke Midun kaya lebih enak sa, tong bacarita, tong bicara tukel-tukel, ya masuk, nyambung, carita orang. Carita orang. Lah, sama carita orang ketemu. Orang carita katong juga. Kalo Midun, lebih enak batamang yang parampuang ka laki-laki? Kalo beta batamang seng pilih-pilih, tapi lebih enak itu laki-laki lah. Alasannya? Alasannya laki-laki tuh, katong su tau katong pung jiwa, begini, begini. Apalagi teman dekat kaya begini, to, su tau katong begini. Su tau beta. Tau, tau. Jadi dia bisa membawa jalan yang bagus lah, katong yang masih bocah ini. Jalan benar. Jalan benar, jalan benar. Tapi su pernah batamang deng parampuang? Mencoba untuk bersahabat begitu? Kalau bersahabat, kan sahabat kan teman kan beda. Iya, beda. Kalau bersahabat su pernah? Kayaknya seng ada sahabat perempuan. Seng ada, e? Nggak ada. Tamang saja. Nggak ada, e? Nggak ada sahabat perempuan. Kalau teman perempuan banyak. Midun lahir di Bandung. Bandung. Midun sekarang, jadi sekarang apa, Midun nak Bandung, e? Nak Bandung. Oke, Dilan, Dilan. Dilan nak Bandung, Midun nak Bandung. Bandung bikin rindu gitu. Aduh. Kalau Olan? Lebih pernah punya sahabat perempuan? Punya. Sekarang? Punya, punya sahabat perempuan. Bagaimana rasanya? Lebih nyaman sama perempuan atau sama Midun? Terbuka, yang seng mau simpang. Sih, kalau sadis, Midun marah sebagai pasangan, ya. Kalau parampuang dengan laki-laki, sebenarnya sama saja. Tapi parampuang tuh dia lebih kaya lebih mau dimengerti lah, kaya gitu. Kadang-kadang seng mau dengar pendapat dari laki-laki, maunya parampuang lebih, ya begitulah, kaya katong macam bercanda deng parampuang tuh, yang kaya tadi Midun bilang su sejiwa bagitu. Kalo macam batamang deng parampuang, kan katong mo biking sesuatu gitu, kadang nanti bolom tau dong pemikiran kaya, "Ih, dia kore-kore beta," atau apa gitu. Walaupun su jadi sahabat, tapi belum tau kaya dia punya pemikiran ka katong kaya yang mana. Kaya kalo misalnya laki-laki kan mo katong mo baku pegang bagini jua seng masalah to. Baku polo jua seng, baku polo bagini jua seng masalah. Tapi kalo deng parampuang mungkin kaya kadang kaya gitu, seng bisa lebih, pasti ada batasannya. Dengan itu, dong lebih baper. Lebih baper. Lebih baper. Lebih bisa jaga rahasia mana, perempuan atau laki-laki? Mana Midun? Seng muka. Laki-laki lah. Laki-laki lebih bisa. Laki-laki. Lo sih, kasih jawab. Pernah pacaran dengan sahabat, Midun? Sahabat laki-laki. Karena beta sahabat perempuan seng ada. Makanya hati-hati. Beta bilang. Sahabat perempuan seng ada, jadi seng pernah pacaran dengan sahabat. Pernah ada di posisi berteman dua laki-laki satu perempuan, lalu sama-sama suka satu cewek kayak di film-film itu? Tuhan, ya ampun. Pernah? Seng ada, seng pernah. Rusak. Roland pernah? Pernah kayaknya kapa. Kalau beta seng pernah, beta. Bagaimana rasanya itu? Hah? Rasanya kayak, seng tau itu mungkin katong masih bocil-bocil jadi kayak rasanya, rasa enak ya. Asik aja deng tamang bisa berbagi begitu. Kamu dua nih selama bersahabat pernah bagi-bagi cewek seng, kayak, "Wih, ada yang manis nih, beta kasih nomor"? Oh, pernah. Pernah. Banyak. Mido nih kan fotografer nih, orang lain. Biasa seng tukar-tukar nomor telepon begitu? Oh, banyak. Banyak. Itu su banyak. Dan dari itu ada yang berhasil? Seng ada berhasil. Samua zonk, zonk. Oh. Samua zonk. Mido ni berhasil, tapi dia diam-diam sa. Seng ada berhasil. Jadi Mido sekarang punya pacar? Kalau, iya, sekarang punya pacar. Iya. Kenapa ragu-ragu gitu? Sekarang punya pacar. Dia pasti nonton ini, tukar cerita. Nyadu nih, nyadu, nyadu, nyadu. Sekarang punya pacar. Katong mau jadi saudara sekarang. Sekarang jomblo? Iya. Apa itu benar? Beta ngejomblo. Apa itu yakin? Yakin. Nah, bagaimana, Midun? Ini kan pacaran nih. Terus harus, ya, ada teman juga, kerja, berkarya, bikin konten. Kira-kira pacar itu pengertian ka seng? Kalo beta pacar ni pengertian sih, penting bilang par dia kalo beta ni ada mau kerja, ada begini. Terbaik. Dia pengertian. Kalo memang katong seng bilang, pasti dia marah lah. Oh, begitu. Dia marah, iya. Jadi ini pacar atau sebenarnya lapor pajak? Lapor pajak. Lapor pajak kayaknya. Lapor pajak. Harus lapor terus. Lapor terus. Bagaimana? Jadi harus buat laporan terus. Olan pernah jengkel seng kalo liat Midun bucin? Kayak kadang bicara terus dia fokus, terus seng perhatikan begitu. Tetangga bisa gitu. Seng jengkel sih, cuma kayak rasa lucu sa. Midun yang biasa ceria, sekarang kayak. Nah, apa perubahan-perubahan Midun sebelum dan sesudah pacaran yang Olan tahu? Kalau sebelum, lebih banyak gabut. Lebih banyak isap roko mungkin, lalu lebih banyak chatting atau lebih banyak hal-hal lain, kayak lebih banyak kaluar di luar, bajalang gitu. Tapi kalau pas dia su pung pacar, kayak dia lebih video callan gitu, video call, telepon-telepon, apa, spam-spam to. Kayak lapor-lapor. Lapor. Terus foto profil berubah tuh. Iya, foto profil berubah. Tapi itu seng menjadi masalah par katong, karena katong jua pernah kaya begitu, iya. Semua orang pada akhirnya bucin. Apalagi kalau LDR, oh, hancur. Midun LDR? LDR sekarang ka seng? Sekarang LDR. Kalau LDR, sekarang lagi LDR jauh. LDR itu artinya apa? Ulang jelaskan. Long relationship apa-apa tuh? Long distance relationship. Long distance relationship. Tapi bahasa Indonesianya lagi dalam rindu. Iya, iya. Dalam rindu. Jadi Midun sedang merindu. Sangat merindu seseorang yang jauh di sana. Iya. Bagaimana Midun rasanya pacaran LDR? Rasa pacarannya LDR itu merindukan. Merindukan utama ka. Kapan ketemu, kapan ketemu. Yang ada coba tadi video call, cuma bisa lia muka, tangan juga seng tangan, iya, bisa pegang. Itu. Bahagia ka seng LDR, Midun? Oh, bahagia seng bahagia itu semua dari katong saja itu. Kalo katong mencintai dia, pasti katong rasa bahagia ada. Iya. Midun kok kata-katanya dalam sekali. Dalam sekali. Dalam sekali. Dari hati loh. Dari hati. Lo, lo. Lo, lo, dia bilang lo, lo. Jadi, punya harapan besar untuk ketemu? Punya. Bulan ini kayaknya su ketemu kali ya. Bukan bulan ini lai, minggu depan, minggu ini. Ada rasa ketakutan seng dalam LDR itu, kayak, "Ih, dia di sana mungkin selingkuh, terus dia kuat seng e tahan godaan," begitu? Takut sih, takut selingkuh. Apalagi katong su sayang kaya begini to. Su sayang begini, iya, LDR jauh sana. Katong seng tau tiba-tiba ada cowok yang dia suka. Cowok lebih tajir lah. Lebih tajir lah. Apalagi katong cuman kaya begini. Kan gitu, beta takut gitu. Deng katong dua su ada komitmen sih, saling percaya, saling terbuka. Katong dua? Sama. Ya, beta deng dia lah. Katong dua saling terbuka, saling percaya gitu. Oh, ini modalnya cuma percaya. Harus. Dasar utama dalam cinta. Dasar utama cinta itu harus percaya. Tapi lebih penting cinta kah percaya? Bingung, dia bingung. Percaya sih, percaya. Karena biasanya kalau orang percaya saja, itu cinta nomor dua. Tapi kalau cinta, percaya, Percaya nomor dua. Jadi kadang kalau sudah ditipu pun satu kali, iya, gara-gara cinta dia masih tetap terima balik. Iya. Tapi kalau percaya sudah ternodai satu kali, tidak akan lagi. Nah, betul, Midun ini cinta apa percaya? Percaya. Tadi cinta. Percaya. Beta percaya. Beta orangnya begini, kalau sudah dapa kasi parlente, sudah begini, itu tuh beta su kayak orang yang su terluka lah. Midun ini bukan tipe-tipe orang bermuka dua. Jadi beta percaya Midun juga seng akan pernah kasih kesempatan kedua. Iya. Apa itu benar, Midun? Benar. Beta kalau su ini sudah. Midun sih dapa jebak di konten ini. Kalau Olan, bagaimana rasanya hidup menjomblo, Olan? Itu jomblo. Berapa tahun ini jomblo? Dari 18 ka pi? Iya, 18, 18, 19, 21. 3 tahun. 2 tahun lah, 2 tahun. Bahkan sudah lupa kapan 2019. 2019. 2 tahun. Sudah lupa. 3. 2 tahun ya, apa, 2 tahun lebih lah. Bagaimana, Olan, rasanya jadi jomblo selama bertahun-tahun? Awalnya tuh asik sih, kayak, "Weh, bebas, I'm free." Iya. Oh, isap roko, sadap. Tapi kesepian tuh. Tapi lama-lama kayak kesepian, ya. Butuh orang yang pasti kan ada gitu. Tapi nanti pasti kayak katong manusia kadang seng ada puasnya lah. Kadang su puas nih, pengen yang laeng. Yang laeng, akhirnya pengen laeng lai gitu. Oh, sekarang pengen apa? Pengen ada cewek sih? Pengen sih, pengen. Apa alasannya belum dapat? Belum pas lah, belum pas dengan kayak tadi beta bilang soal pertemanan, pengen ada yang bisa ikut katong bagitu, kayak beta kadang-kadang dapat cewek tuh kayak ini, bertolak belakang terus deng beta gitu, beda pendapat. Kayak mungkin katong su semakin dewasa kapa, jadi kayak argumen terlalu banya begitu. Kadang-kadang su dapa, su dekat, tapi kayak malas begitu. Kayak seng bisa nyatu sa, seng bisa melantai sama-sama, seng bisa, ya, susah sama-sama gitu. Cewek sekarang mah gitu. Jadi ini karena sudah semakin langka cewek-cewek yang mau susah bersama. Iya, susah. Su jarang dapat cewek yang mau mulai dari nol. Oh. Tapi tadi tuh cewek bilang, katong. Tapi ada loh, Olan, yang mau mulai dari nol. Ada. Iya, ada, cewek tapi premium pom bensin. Susah. Mas lah. Mulai dari nol. Oh iya, betul sih, premium. Tapi susah, susah. Ada, tapi susah kayak. Lalu apa usaha Olan untuk mau menggapai yang diinginkan? Karena semakin susah nih, lalu? Ya, PDKT deng cewek-cewek saja lah, toh. Sejauh ini nih ternyata sudah mencoba? Sejauh ini PDKT terus, seng pacaran-pacaran. Jadi, bertahun-tahun ini dihabiskan untuk PDKT? PDKT. Tapi belum dapat yang pas? Teman berasa pacar. Teman berasa pacar. Berarti pasti su banya ya kasih harapan ke orang. Orang kasih harapan ke Olan. Ya, mungkin kayak begitu. Apakah selama 2 tahun ini Olan cuma main harap-harapan? Lebih sedap sih. Terlalu banyak ghosting cewek-cewek jadi. Ghosting, ghosting. Kangen seng? Kalau ada yang tanya, "Olan su makan ka belum?" Kalau tanya su makan ka belum, kayaknya seng kangen itu sih. Lebih kangen kalimat yang mana? Banyak orang tanya su makan ka belum, banyak cewek-cewek tanya begitu. Beda lah. Iya. Pertanyaan apa yang paling Olan inginkan gitu ditanyakan oleh cewek? Sih, kalau soal kangen pacaran tuh kayak kangen di atas moto baku polo, ujang-ujang. Di bawah gereja. Di bawah payung. Iya, bawah payung. Singgah di bawah gereja atau baru bateduh. Kalau soal-soal kayak, mungkin kayak macam Midun kan LDR, video call, kayak itu seng rindukan hal-hal itu, cuma rindukan kayak lebih ke kasih sayang, kasih sayang. Di sini real. Saudaranya haus kasih sayang, e. Haus sekali, haus. Terlihat dari dalam. Minum, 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 minum. Tenggorokan kering. Minum, tenggorokan kering. Abis, abis, tambah, tambah. Tambah, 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 tambah. Jang kayak orang susah, jang kayak orang susah. Nah, Midun. Kok hawa makin panas di sini? Midun paling suka pacar itu kasih kalimat apa kalau lagi chat? Apakah beta sayang seng? Beta rindu seng? I love you. Tarus emoticon love 30. Deng, kalo beta tanya gitu, yang paling, apa tadi? Paling kalimat apa yang paling Midun inginkan? Yang paling beta inginkan tuh kalimatnya, kalo su makang itu biasa, to. Sudah sayang seng. Pernah dia tanya seng cuci piring ka belum? Beta cinta seng itu biasa. Yang paling beta Kalimat yang beta paling sanang itu ketika cewek bilang, "Katong mulai dari nol." Iya. Sama-sama. Maksudnya se sindir Olan? Seng. Beta rasa terus. Oke, lanjut. Jadi ini sebenarnya. Jadi itu kalimat yang paling se inginkan. Kalimat yang paling inginkan. Emoticon yang biasa se kirim? Mana, nggak ada. Itu yang pake emoticon? Belum pernah. Seng pernah pake ini, GIF? Nggak, seng pernah. Stiker? Seng pernah. Jadi cuma kalimat kosong? Kosong. Tapi harapan katong dua tuh, katong dua tuh jadi kosong semua. Pacaran deng dia tuh. Katong dua pacaran deng dia? Ya, beta, beta, beta. Ya, beta pacaran deng dia tuh kaya seng ada beban begitu. Cuman palingan kalo ada apa kas kabar sa, tapi kalo mau beban par apa, par tertekan harus begini-begini, seng. Jadi santai, so, tapi rileks. Midun, misalnya nih, dalam masa-masa LDR ini terus beso tuh se menghadapi masalah yang besar gitu, dan beban paling besar, dan se tuh kayak paling ingin seseorang tuh hadir real ada di samping se gitu. Di luar Olan e. Se inginkan dia ada, terus dia belum bisa hadir. Kira-kira kalau ada yang datang goda, bagaimana tuh? Masuk. Berat sih. Playboy ini. Bagaimana, Midun? Coba menjawab lah. Krik, krik, krik. Krik, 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 krik. Seng, kayaknya beta seng perlu orang yang datang untuk menghibur beta. Dan beta, karena katong dua su saling percaya, jadi beta patahkan dia. Maupun godaan apapun, rintangan apapun, ujang badai pun apapun, batu kerikil tetap jalan aja. Kata-kata ini kayaknya basi, Midun. Biasanya dilanggar. Tapi yang di Tukar Carita ini, beta percaya, laki-laki yang datang di beta pung Tukar Carita itu harus bisa laki-laki yang tepati janji. Amin. Oke. Karena tadi dia kan bilang dia percaya, pilih percaya, bukan cinta. Iya, jadi dia seng mau hianati kepercayaan itu. Asik. Terbaik Midun. Beta tau Midun ini orang yang selalu tepat waktu kerja, seng pernah mengecewakan klien. Semoga Midun juga tidak akan mengecewakan kekasihnya yang ada di tanah rantau. Tanah rantau ka bukan tuh? Bukan, asalnya. Ah, asalnya. Iya, asalnya. Karena yang paling terpenting dari LDR itu adalah jangan pernah berikan dia kekuatiran, tapi kekuatan. Kekuatan. Jang kasi dia ragu. Kekuatan serta. Jang kasi dia MP2. MP2. Tapi kasi dia rindu. Asik. Oke, Midun. Siap. Paling suka cewek itu rambu panjang atau pendek? Pendek lah. Rambu pendek. Yang sampe di sebahu. Bahu lah. Iya. Paling suka cewek rambu lurus atau bergelombang? Lurus. Lurus. Lebih suka hidup itu lurus atau berkelok-kelok? Lurus lah, yang jelas lurus. Lebih suka perasaan itu bengkok atau lurus? Lurus. Lurus terus. Suka semua yang lurus, Midun. Lurus semuanya. Olan, lebih suka cewek itu make up atau natural? Natural. Lebih suka cewek itu sudah berpengalaman atau masih polos? Masih polos aja lah. Lebih suka cewek itu keibuan atau kekanak-kanakan? Keibu-ibuan. Dewasa. Sedap. Lebih suka cewek itu berpikirannya visioner atau biasa saja? Biasa saja kayaknya deh. Lebih suka cewek yang kutu buku atau yang biasa-biasa saja? Kutu buku asik. Suka? Suka. Kalau dia lebih sayang sama buku? Ya udah, seng apa-apa. Asal. Daripada dia suka deng orang lain, bahaya. Lebih suka buku. Iya, betul. Oke. Ini nih, kalau ke depan dong su menikah. Oke. Amin. Midun, pengen anak berapa? Kalau beta sih, anjuran pemerintah, dua cukup. Dua cukup. Kasihan sekali. Kalau Roland berapa, Roland? Cuma dua, Midun. Dua aja cukup. Oke. Olan? Beta lima, lima. Kenapa alasannya? Supaya bisa lia beta nanti masa tua. Maksudnya butuh lima orang untuk lia se skali? Dua seng cukup. Oh, jadi dua seng cukup. Berlawanan dengan Midun. Iya. Bagi Midun. Dong, pemerintah bilang dua anak tuh bukan cukup, dua anak lebih baik. Bukan cukup. Iya, jadi kalau cukup ya berarti beda, toh. Oke. Tapi ini dua anak lebih baik. Lebih baik, berarti masih ada tanda tanya. Ya. Lima yang lebih baik. Itu cuma anjuran, itu bukan anjuran. Keharusan. Iya, betul. Tapi Midun ini lain dia. Mungkin dia ya, dia suka terlalu banyak anak begitu. Bebas lah, masing-masing dengan keputusan. Iya. Midun, sebelum dan sesudah pacaran itu, lebih memperhatikan diri di saat pacaran atau saat sendiri? Kayak lebih pengen harus terus rapi, gunting rambu, terus bapake tuh musti, wih, gaga-gaga. Kaluar rumah tuh neces, apa, minya wangi, bada tumbu, hand body. Dulu waktu beta belum masih pacaran itu, beta garong. Garong, e? Garong, e. Sandal laki-laki bajalang. Mandi berapa hari sekali? Saparu seng mandi lai kapa? Saparu seng mandi lai. Nah, saat beta pacaran ni, beta su rapi, mandi satu hari dua kali. Iya. Dua kali, e? Pili conditioner, raba rambu. Itu. Ya, su rapi lah saat pacaran ni. Tapi tetap piara kumis. Itu tetap. Ada mo gondrong kayaknya dia. Itu tetap piara kumis. Karena kumis ini, karena yang apa, kumis ini bukan apa ni, buaya, tapi lele. Iya. Yang bisa tarik cewek, apa namanya, kan? Bukan buaya, tapi lele, ikan lele. Oh, ikan lele yang bisa tarik-tarik cewek. Tarik cewek itu. Itu apa nih, dari mana? Menarik. Menarik sekali, menarik sekali. Kalau Olan? Kenapa? Kalau jomblo itu lebih rapi atau saat pacaran? Beta apa adanya sih. Apa adanya. Apa adanya. Jadi tetap seperti ini saja. Kaya bagini sa mo nanti. Jadi kalau dia mau ka seng ka, seng jadi soal begitu? Seng jadi soal. Jadi dari awal sudah kasih tunjuk asli. Iya, lebih baik kasih tunjuk asli supaya dia menerima katong apa adanya daripada su jalan. Maksudnya seng usah, tetap memang katong akan berusaha untuk rapi lah, samua orang suka yang rapi bagitu, seng mungkin katong garong-garong tarus. Tapi kaya ya pasti kalo macam di suatu saat beta pengen garong ya garong, kalo pengen rapi ya rapi bagitu. Kan seng mungkin di rumah katong rapi tarus. Pernah makang hati seng kalo jalan-jalan atau job, terus liat orang pacaran? Wis, pernah. Kaya kapang. Dulu tuh, dulu yang waktu katong masih jomblo tuh, liat orang goncengan saja katong, "Mama e, kapang katong bagitu?" Oh, masih bagitu. Nah, katong dua tuh, katong dua tuh. Oh, iya. Kadang malu-malu bilang aib bagitu. Kapang katong bagitu? Waktu kayak selalu ada keinginan gitu. Keinginan. Keinginan. Dan sekarang satu keinginan sudah tercapai, ya. Satu keinginan sudah tercapai. Minum sudah tercapai lah. Minum sudah tercapai walaupun LDR. LDR. Olan belum tercapai. Usaha-usaha sudah dilakukan. Iya. Dan beta rasa, beta akan menantikan undangan dari dong dua ke depan. Eko kamuka dolo to. Tanya Eko kamuka apa? Katong terima Eko undangan dolo. Pernah tipu pacar seng, Midun? Pernah sih. Soal apa tuh? Pacar bilang, "Ada di mana?" Padahal di dapur, waktu bilang katong ada di rumah. Sampe pas cewe bilang, "Foto, foto, foto." Su bingung mo foto di mana. Gitu. Makanya foto banya-banya skali di rumah. Iya. Kalo Olan, waktu pacaran satu kali sa. Sama kaya Midun jua bagitu. Lokasi rata-rata. Iya. Lokasi. Lebih ke situ lah. Cewe tuh kadang taku katong kaluar karena taku katong diambil orang. Tapi sebenarnya orang ambil katong. Sebenarnya dia seng tau, iya. Katong kaluar tuh sebenarnya dia seng tau kalo katong kaluar tuh cari nafkah buat nanti halalin dia. Itulah. Orang su paling bijak. Midun pernah selingkuh? Atau diselingkuhi? Kalo diselingkuhin pernah, itu jua lama, sudah lama skali, su paling lama skali. Tapi pernah selingkuh sih? Seng pernah selingkuh. Jadi Midun ini tipe-tipe setia? Ya, tipe-tipe setia. Setia lah. Setiap tikungan ada? Iya. Tikungan ada. Seng pernah diselingkuhin. Seng pernah diselingkuh. Seng pernah selingkuh, iya. Bukan. Seng pernah selingkuh, seng pernah selingkuh. Tapi diselingkuhin terus. Oh, jadi memang yang dapa Midun ini cewek beruntung, ya? Cewek beruntung. Beruntung. Karena betul-betul Midun ini tidak pernah selingkuh. Iya, betul. Dia sudah banyak dilukai, tapi belum pernah melukai. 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 Jadi, sapa yang melukai dia, beta rasa itu adalah perbuatan yang sangat menodai. Kalo Olan? Diselingkuhi. Ah, masa Olan? Iya. Katong dua ni batamang kacil. Beta kadang-kadang kalo, ya mungkin dolo-dolo kaya masih SMA atau SMP lah, iya bagitu. Kaya orang bilang kaya baku taru tanya cewe itu, sapa cewe lebih banya dia lebih sadap, bagitu, bagitu. Seng tau itu termasuk selingkuh atau termasuk apa. Pernah patah hati paling dalam? Pernah, pernah. Pertanyaan yang menjebak. Bagaimana rasanya itu? Sakit. Sakit, sakit. Apa perubahan ketika terjadi patah hati itu? Apa yang dilakukan sesehari dalam patah hati itu? bicara soal waktu saja sih, kalo waktu katong bisa lewati akang, pasti lama-lama katong akan move on. Kaya pertama sakit hati tuh kaya seng mungkin langsung move on, pasti ada tahap-tahapnya. Mungkin ada tamang yang datang atau sapa yang datang, datang langsung akang mulai-mulai ilang, plang-plang, plang-plang, dan ya, hilang. Bicara soal waktu sa. Kalo Midun, pernah patah hati paling dalam? Pernah. Itu sudah pernah merasa ada titik terendah dalam hidup begitu? Iya, sudah pernah. Su pernah patah hati sampe mo bunuh diri? Seng lah. Seng pernah bunuh diri. Sampe pikiran terus, kenapa bagini sampe seng mau kanal cinta lai. Su seng mau kanal cinta lai? Iya, dolo tuh. Jadi betul-betul ada trauma begitu? Trauma. Trauma. Dan beta rasa di patah hati itu beta seng mau di apa, mau melakukan akang par orang tuh yang suka katong. Iya. Jadi karena se sudah rasa betapa sakitnya hati, ya, se seng mau melukai orang. Melukai orang. Ih, betapa mulia sekali Midun. Ini si palintik apa nih? Midun masih bicara sini kayak dewa saja. Iya. Beta bicara ini batul. Sakingnya hati sakit, orang biking par katong, dan beta seng mau biking par orang. Karena beta su rasakan sakit hati itu gimana. Jujur, Midun, se ini manusia ka malaikat? Manusia lah. Lah orang manusia ini. Jadi, pengalaman mengajarkan, ya. Mengajarkan bahwa kalo katong su saki, katong seng boleh biking orang saki. Iya. Kamong dua punya harapan apa ke depan dalam persahabatan ini, dan juga apakah ada rencana-rencana ke depan yang akan dilakukan bersama? Ya, tetap mungkin katong akan saling batamang tarus sampe katong tua nanti. Amin. Deng katong ada ana-ana nanti lai, gitu. Mungkin kaya katong ya gendong-gendong ana baru baku dapa di satu acara kan. Tuh, Midun. Kalo ana berapa? Lima. Lima. Iya, Midun ana sunat beta datang deng beta ana to. Beta ana baptis ya Midun datang deng Midun keluarga to. Kaya bagitu sa, tapi yang paling penting dalam persahabatan ya tetap saling menjaga satu sama lain, jang kaya, jang baper-baperan lah bagitu. Walau katong bercanda, walau su, orang bilang su kelewatan batas skali, jang pernah anggap itu serius, anggap itu bercanda, itu tamang punya candaan bagitu. Itu yang beta harapkan dari Midun, supaya dan samua yang mungkin batamang bae deng beta, beta rasa kaya mo katong konflik sampe manapun, jang anggap itu serius, anggap sa itu tamang, itu barcanda sa, gitu. Sama sih, gitu. Iya. Kalo Midun? Deng mungkin jang Midun se pancuri gitar tu bajual di online ka. Midun kalo su batamang bae tu, batamang bae-bae. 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 Oke, Midun. Kalo apa beta, level tertinggi persahabatan menurut Midun? Level tinggi persahabatan itu. Apakah ketika tadi tidur bersama, buka baju, iya, makan bersama? Midun pernah sih buka baju tidur sama itu. Kapanasan, Midun? Kapanasan. Baru punya AC dingin. Ini baru dia kaya bule bagitu tuh. Oh, iya, iya. Barang kalo boxer, boxer. Baju kaos. Barang kalo tidur sih buka baju to. Oh, begitu. Iyo. Midun ini kan ada darah-darah ini, dia campuran Bandung Belanda. Midun, apa? Kalo beta sih, katong saling menghargai lah, saling menghargai orang Islam, Kristen, beta Islam, begitu. Jadi itu saja, saling menghargai. Jadi saling menghargai, ada apa, aturan-aturan agama tertentu yang seng boleh langgar, gitu. Itu kan kadang-kadang juga bisa keceplosan, keceplosan. Gitu. Kadang kaya katong bercanda Midun, kaya, "Midun makang babi ya," tapi katong seng buat dia untuk makan babi gitu. Katong cuma ya sebatas candaan sa, dan dia su mangarti. Dia juga bercanda deng beta lagi bagitu kaya. Dan beta senang jua batamang deng orang-orang Kristen ya. Karena? Mereka sapa? Dong su saling apa, pung jiwa menghargai itu paling tinggi, paling bagus. Waktu itu paling bagus. Di saat beta jam sholat, dong, beta ada sholat tu ingatkan, "Kamu seng sholat, seng sholat." Jadi beta senang batamang dengan anak Kristen begitu. Jadi ada nilai-nilai yang saling dong pelajari. Iya, pelajari. Roland pelajari dari Midun, Midun pelajari dari Roland. Jadi saling melengkapi. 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 Kenapa kamu seng nikah saja? Iya, rencana sih. Kayak dari tadi tuh, kamu tuh paling cocok begitu. Nanti tanya Midun pung maitua dolo. Kalo katong perlu, ya, pake ilmu cocoklogi. Bisa. Bisa. Midun lahir tanggal berapa? Nanti katong pindah di Thailand dong. Oke. Itu jauh e. Luar biasa, dong dua punya pertemanan. Karena ada hal-hal yang juga beta pelajari dari cerita-cerita tadi. Dan ini tentunya sangat bermanfaat bagi teman-teman yang mungkin masih ada kecurigaan begitu. Ih, itu batamang deng ana-ana sabala tu. Iya. Ih, kayaknya ada orang tua juga yang bilang, "Jang batamang deng ana-ana sabala." Padahal sebenarnya seluruh kecurigaan itu akan berubah ketika dong su baku dapa. Dapa. Iya. Dan Roland dan Midun adalah salah satu buktinya. Ketika su baku dapa laeng, tau laeng, dong bisa makang di tamang pung rumah, bahkan tidor tamang pung rumah, dan bisa tetap saling menghargai, iya, agama masing-masing. Nah, itu luar biasa. Jadi, jangan lagi ada kecurigaan dan biarkan pertemanan lintas agama, lintas suku, lintas daerah, Kota Jazirah ini tetap berjalan dengan baik dan semakin banyak persahabatan seperti ini antar komunitas pribadi, itu akan membuat beta rasa tidak akan ada lagi sekat bagi katong generasi Maluku. Siap, betul. Nah, itu poinnya yang menarik dan juga dong dua punya kisah cinta yang menarik-menarik ini. Seng pasti juga berguna. Jadi, kalau tukang carita ini, dong bisa buka apa pun selama dong merasa itu pantas untuk diceritakan. Iya. Oke, teman-teman yang butuh bahu, yang sendiri kesepian jomblo, jangan lupa dengar Tukar Carita ini dan jangan lupa istirahat, jaga kesehatan. Amato. Amato.